ciemnym lasku ptosek siado, o dziewcy nie opowiado. Cier, cier, cirnieje, białoróżo windnieje, o dziewcy nie opowiado. Za chłopa się napirała, chleba u piescy nie umiała. Cier, cier, cirnieje, białoróżo windnieje, chleba u piescy nie umiała. A jak się raz odważyła, na bochynek zacyniła. Cier, cier, cirnieje, białoróżo windnieje, na bochynek zacyniła. W poniedziałek mąkę siała, a we wtorek wodę grzała. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, a we wtorek wodę grzała. W środę na chleb zacyniła i pierzyną go okryła. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje i pierzyną go okryła. Pod pierzyną zacyn świeży wykipiął ni wokół dzieży. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, wykipiął ni wokół dzieży. W czwartek chleby porobiła, w piątek do pieca wsadziła. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, w czwartek, w piątek do pieca wsadziła. A w sobotę wysadzała, bo w niedzielę gości miała. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, bo w niedzielę gości miała. A jak jej się chlebek zdarzył, poza skórzu kotek łaził. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, poza skórzu kotek łaził. I ogunek miał do góry, nie dostał do zwierzchni skóry. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, nie dostał do zwierzchni skóry. Cały tydzień później spała, bo się bardzo spracowała. Cir, cir, cirnieje, białoróżo windnieje, bo się bardzo spracowała.